Witam w te nowe, gryfniejsze święto. Otóż mamy już dzisiaj te piękne wielkanocne święto. Wielkanoc, Paska, Niedziela Wielkanocna. Na Soborze Nicejskim we 325 roku wyszpekulowali, co ta Niedziela Wielkanocna będzie się fajrowało zawdy we pierwszą niedziela po pierwszej wiosenni połni miesiączka. Ta skomplikowana regla jest i tak po prawdzie przełożeniem na słoneczny we swojej naturze kalendarz juliański konkretnej daty 14 Nisan z religijnego kalendarza hebrajskiego, który jest kalendarzem lunarno-solarnym, miesiączkowo-słonecznym. Te datum 14 Nisan wyznacza we hebrajskim kalendarzu na pocznięcie święta Paschy, wele którego działy się te wszystkie wydarzenia skuplowane ze naszym zbawieniem. Bestuż też Wielkanoc jest świętym ruchomym i mogę przytrowić się najskorzy 22 marca, a nie skorzy 25 kwietnia. Ze datą Wielkanocy skuplowane są terminy większości zmiennych, ruchomych świąt ogólnochrześcijańskich i katolickich, takich jak Szczoda Popielcowo, Wielki Post, Triduum Paschalne, Wniebowstąpienie Pańskie, Zesłanie Ducha Świętego, Boże Ciało i insze. I wiecie, ludziska zawdy się tropili o to, kiedy tak po prawdzie święta są najważniejsze. Jeśli to przyjście Bożego Dzieciąteczka tym najbardziej zacnym świętym, albo Wielkanoc, kiedy to nasz Pan Jezusek martwychwstał. Jedni gadają, iż kejby Pan Buczek nie posłał sam nam na ziemię swojego syneczka, te dzieciąteczko, to by nie było nic korzej szykownej Wielkanocy. No ale to też nie jest tak naisto do ostatka prawda, bo we naszej wierze to, i że Maryja ze Magdaleną srodze się stropili, kiedy uwidzieli, i że ta wielgachno berga, kierą Pan Jezusowy grob był przyklapnięty, jeści odkulano na bok, a sam grąb jest blank próżny i no ostatam poszła, wekiero był ci Pan Jezusek łowinięty. Znaczy to, co i my też kiedyś tam z martwych stanemy. Od tego też wzięło się miano Wielkanoc, bo naiste ta noc była najsroksza, kiedy ten Pan Jezusek ze groba powstał, chociaż go w nim taką ci srogachną bergą przyklapnęli. I tak się w tym moim głupim Filipie medikuje, i że bez tego pombuczkowego narodzenia nie byłoby się przydarzyło to, co teraz we ta wielosobota wspominamy. I tej nadziei, kiego na nas wszystkich idzie ze tej dzisiejszej, jutrzejszej świąt niedzieli poniedziałku. Przecamż to jest te najważniejsze święto, które chociaż napoczyno się fest markotnie od pombuczkowej sromoty i tej jego drogi krzyżowej, tej Golgoty, bez którego każdy z nas też musi we żywocie przyjść, co by ci można nie skorzy, ale na ostatku człowiek mógł do kupy ze aniołami śpiewać Hosanna i Alleluja i się tym życiem wiecznym radować. A od święconego to przeca kroszonki, no i wszystkie jajca. Ozdobione byli już te starodawne kroszonki, pisanki malunkoma, słońca, miesiączka, gwiazd, ale i deszczu, a z kamiedli albo innych tamesznych strumów, malowane, ale ci dzisiaj ornamenty, hazoczki, baranki, dzwony, kwiatki i figura martwychwstałego Chrystusa pokazali się dopiero we XX wieku. No i starszejsze polskie pisanki wandlują się ze X wieka, ale najści przy ozdobieniu jajec znane było Słowianom mocka z kozi. Dawni garnierowaniem tych jajec zajmali się ino baby. I to byli działchy samotne, wydane, ale nigdy gdowy. Hopom już zaś pod sztrofą ani za Boga nie lza było wlazować do izby, kaj te jajca rychtowali. No i sąsiad Kościół zakazował jedzenia jajec na łączo z Wielkanocy. Szpera była cofnięto we XII wieku, ale musowo trzeba było zeżykać specjalny pocisk. Skluzało się to do oddzielenia tradycji Kościoła od obrzędowości pogońskiego święta skuplowanego ze kultem zmarłych, we którym jajco na pocznięcie nowego życia odgrywało ważną rolę. Bo był ci taki zwyk kulaniu kroszonek, pisanek po mogiełkach przy fajrowaniu święta zmarłych,
zmarłych, co by nie szkodzi oddać te jajca dziadom. Ze tradycyjnych ruskich pisanków wandlują się jajca wielkanocne, które robił petersburski jubilisz Peter Karl Fabergé. On ci jajca bajslowo ze półszlachetnych kamieni, bindowanych ze goldem i szczebłem. Najwięcej takich jajec zrobił dla carskiej familii. Mieli mi przyledytość, że moją haźbietką obejrzeć jajco zrobione w 1891 roku dla cara Aleksandra III na gieszynk dla jego babeczki Marii Fiodorowny w moskiewskim Muzeum Uzbrojenia. A już w listopadzie łańskiego roku jajco, które zrobił ten Karl Fabergé dla familii Rothschildów w 1902 roku, skalili jednemu istnemu aż za 18,5 miliona dolarów. Szłoby sam jeszcze mocka rozprawiać o roztomajtych kroszonkach, pisankach, ale tak się miarkuje, co nie plac i czas na to dzisiaj. Dociepna ino, co jedyne na świecie Muzeum Jajec Pisanek jest we stolicy Pokucia, we Kołomyi na Ukrainie. Jest i taki tam zamląg aż 10 000 roztomajtych kroszonek i pisanków. Moc kamieni. Ale zawdy jest we Muzeum Rolnictwa we Ciechanowcu, kaj idzie obejrzeć kole 1000 jajec. Jakie godą jajca byli symbolem życia, płużyli do roztomajtych praktyków. Na łączość święcenia z ogonów ludzie zakopowali we ziemi, co by ta ziemia na bezrok gryf nie rodziła. Szkorupiny wieszali se ludzie w sadzie, na strumach, co by też dobrze owocowali. A już ważone żółtko dawali jeszcze do ziarna siwnego, co by wyrosło szykowniste obili. I zawdy, ale to zawdy, dziołchy obdarowywali chłopców za oszpluchtanie we drugie święto wodą za ten śmiergus. No ale to już by da można jutro go wyniu. Po sprawie o jajca, o większym wielkanocnym jodle, niby raz sam Teroski rządził, bo pewnikiem jużeście się tak naćkali, że na isto nie będziecie mieli tego rady. No to Teroski winszuje se na ostatek szykownistego śmirgusa. I no ludzie, dowejcie pozór, jutro we ten szykowny śmirgus to hopy szpluchtają dziołchy wodą, a nie na odwyrtka, nie na łopach. No i trafimy się jeszcze jutro, a Teroski berą ojgien z pnioków.